ngari chai hai dai khoi yam thin thapa phan du ga khoi cham phuk chei ba khoi ni popi ja ba kam hu ba popi tha ru cho ba madu thar ga na khoi masen adu ngau ga ni na khoi adu masen adu ana ga ni na khoi mas ai myam da yam sa thi ba yam na achum bo wa hai ma tang di phyu ji da na sit tam yo kari wa hai ma da nang yen matum amana chak bu kham ma cha ma ga ngamoy ngari ama khakna nang chak bu kham ma cha ma ngani ngari amana chak bu kham ani ho cha ma ngani yen matum amana nang chak bu kham ani cha ma ngoi ba ai khoi ngari gi ba wa da se khoi ngari hai da ga men taw di ba na khoi ngari hai ba do khoi proud feel taw di ba khoi yam harau je ba ngari gi ma bu na se khoi na kham da ba wa ne ha nai khoi gi khai na matam da gi lai na ba chi na myam khang ba ni nong na changa pai phyu ji sing na ai khoi mai dai ngari gi ma bu ka ni masak khang do no ngari gi ma bu la se power of ngari the power of ngari na lai da ba hung da ba ma pham yaw de ngari cha ba khoi gi ko ma se ngari cha ba khoi gi brain na se ngasi tha yaw de mung yaw de khoi kai da lai di mayang ma di bo da da adu su popi tha da popi tha na dum lai yo na kun sia da popi tha na dum ma ka ni khoi ngari cha ba gi ko ma se na khoi khan ne yang ba handak ai khoi Chandrayaan 3 gi mission na se da ai khoi ngari cha ba ka mi mai dai ma cha ma di yaw da khoi yam harau je ba we are proud to be Indian and we are proud to be a mai dai and ai khoi ngari chai hai dai khoi yam thin thapa phan du ga ai khoi cham phuk chei ba na khoi ni popi cha ba ka hu ba popi tha ru cho ba madu thar ga na khoi masen adu ngau ga ni na khoi adu masen adu ana ga ni na khoi masen adu ai khoi ai na sum cham na ta ga popi tha ba ka mu se ni sa si jana da ba sa yi ba da ba ni ma ta yaw ya ma cha ma su da gi hal la ba loi na khoi ni sa si jana ba ka mu ni thai na ta madu da phar na kya ba wa ra ga na khoi na khoi hꯧji hꯧji separate homeland ta li ba khoi ni ma pham kya ma da na khoi na ta loi ba khoi thang le ba houji na khoi man pu da ta li ba ani pu da spang na roi ba khang ga ba mang da pham khang lo ba khoi na homeland ta li ba do ai dong ai da phang loi ba refugee gi homeland na khoi india da lai de ba to ba ka di da noi ni ma ga di khang de ba adu ma khoi na phang da ga na khoi homeland se khoi ni ta se ok su yam na lai ji adu ba yam na thamoi su chau thuk chei ba chau chei ba adu na khoi na khang le ba chau chei ji khoi gi Chandrayaan 3 lo ka no mission na si da khoi me ti ma cha ma ri ji ya yaw ji na ai khoi me ti ma cha sing na mo khang le se ma thang da ai khoi gi ngang na sing na ga khoi gi rocket ka chau ma sem la ga ai khoi gi ma si dai si da khoi gi refugee ku ma se hap sal la ba tha da mun da ma khoi gi moi gi homeland na ma tong ma pi ra ge se ni ba adu ma khoi popi tha ba ka loi na tong ma pi ra ge se ni khoi ma se direct khoi gi prithvi si da tham ba se di virus na gi hena sathi ba virus se di ra cha ra ka gi ba refugee gi lai na se di ke dong ai da phar ba ma khoi se ta pa la si gi ni ba sing ga ma na de ba wa khalo de ge ya ma different oi ba ma ni ba sa yen da gi su hena sathi ba ni ba sa yen da phaw nang numit ki se ba to ra ga di numit ki project tha to ga ma pu ma se khang ma ni ba ma se khang da ba sa yen da gi hena sathi ba kari ma ji ba jan tu ma ni ba ma khoi se ka ma line se ma na su khang ge ba khoi gi da ma ta di khoi gi sangsara si da prithvi si da khoi gi lai ka mai ke ma na se da khoi gi da ma ta a chaw ro ke ma se na ma khoi gi tu ji de tu ji nyam se ge pura pha la ga ko tha do in tha ga si ba khoi gi popi tha bam da gi ama da gi khoi tau ma tau du la le ba so everyone all the refugees people noi na khoi nga yu athu ba ma tam da khoi gi da ma ta tha da khoi gi tong ma hum le na ma se li khoi me te ma sam yam na so ma tam khra da nga yu ho yo gi na khoi yam na in na tat na lai hai tai ma ram gi na khoi popi lo khoi ma tam ni hai du na ko lo mi wa popi do ma du gi pa chan kon khra do kun chal la gaทำให้มาทักแต่ทาแต่คุยทำมันไปการนั่นแหละกันมาทำมาดูได้ป๊อปปี้ทาบางคนไปเยี่ยมนะคุยจานาบนามาบิซิงคุยทาได้เลยวันนี้เอเลียนกลุ่มนะคุยจากที่นี่คุยกับคนนั่นเลยเราวินาดูเราก็งานที่ชาวไปคุยที่ได้ดูแลเขาเลยยำนาฮาราวนะคุยงานที่ชาวไปคุยใช่งานที่ชาวไปคุยใช่ยำที่นาฮาราวใจเย่นะคุยกับพี่ทัดแล้วทุกจังไงพี่ดิยำกันเราจะทำแบบนี้รู้ดูให้แบบไหนให้คุยโยมมันพี่ยังไม่เคยไทยเนี่ยคุยเดลีกิจันทร์มันจะไอ้เงยยำที่นางาลาก็ต้องล่าเยอะอะไรนั่นเรามันวิ่งดอกเก็ตที่ตะกอเมื่อกี้คุยไหนมันซีมันหนักแต่มันเหมือนที่อันนั้นทาที่ตรงนี้ก็น่าจะไม่นะคุยตัวเดียวเราไม่จำได้ซึ่งผมว่าให้วัตถุสีจันทร์เนี่ยวันนี้คุยไม่ได้มีจ้าสิ่งเดียวซึ่งผมว่าให้วัตถุสีจันทร์มันตัวอุรำเลยบอกคุยไม่ได้ดูพี่สิ่งเดียวซึ่งผมเป็นจิ้นที่ตัวโคตรตัวน่ะโซเชียลมีเดียแต่โทรศัพท์มันตัวอุรำเลยบอกมันก็ยิ่งโปรเทสก็ต้องเฉลี่ยวันนี้มาพัมลีบอกว่ามันเสียนี่นะทำไมนะมันเสียเนี่ยมาตัวเราเนี่ยล่าเยอะเสียนี่บอกแล้วพัมลีบอกไอ้คุยจิ้งยามสิ่งเดียวสุดท้ายล่าเยอะสิ่งมาโปรเทสสิ่งมาโปรเทสเสียไอ้คุยคุยจิ้งยามแต่นั่นนั่นเลยผมก็จะโทรไปแล้วสมัยนี้แต่ผมป้าเราสิ่งสุดท้ายสิ่งมันไปเลยไม่ยากอันทุกน้ำทักแต่ยากเลยไป